PGR, VGR-ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি ইনক্ৰ'চাৰ আছে, সেইবিলাক যদি আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যদি আমাক ছাপোৰ্ট দিয়ে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সেইটো আমি ইভিকশ্যন কৰিব পাৰিম। অধ্যক্ষ মহোদয়। Police mate law and order abangke council ari deng pidetji pu abangke neli laso atovar abang katheklong abangke la sungkrung he. Sungkrung, sungkrung, kejoi ke kali lahai kepalonglokji aphan ke. Sungkrung, binong lake chinilo lasi non anta lapu anchotlo he. Jongsi ako la kadokave atum ta lapu ajakong horang pidun kali sungkrung ka-boycott dun tho system pulote labangke kesungkrung anpar sungkrung polongledet khangjang ko. Jo, lahelo. Dak ilitum kachini nangji abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council ari deng le pi un-e te mepik alam. Mepikji aphansi non Sar Tuliram Ronghang klembomlo don atum. Apotsi monit atum anuttin aning kangsam an jongsi kepepleng lapji pulote klemthedet anvetlo. Si ajat pen punon 19, 20, 19, 20 lake sapsap kedopo. Lahelo. Ton pining 2026 lo, ningkan pho throk apor dam-etlo. Non anta kopi apotsi Assam asorkar atum nangpachiruiredet mate nangchedondun angthek kopi apotsi paklang kedet? Aling jeling ning je aning hang aling na kotha na ning hang ning je long apo dai tum Assam India ke di tok aning hang ning je ning je. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma tame lake kekroitang alamlo, tripartite kachingvai ahut abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR alongle lapen kaprek kaprek sorkar alongle, rat alongle along pen la katharli ahut abangke alanglitum kenangsot akerap an just police military pen kechenglo, kaprek kaprek kenangsot an abangke alanglitum archak pidunpo pusi lamchak chipi-etlo. Lasi non abangke council ari deng law and order pidetji ma pidetji ma pu abang le lam ethe kalilo. Non abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction drive keklem ahut mate katharli asai angdeng kedeng ahut abang Assam a-government atum kopi apotsi non assembly a-session along ta kopi apotsi alanglitum abang chepakarek hedetlo. He netum pen abangke nangche archak nangpidunpo, Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklemji aphan paphrangdun pu kopi apotsi pakarek hedetlo.